Husi fulan Janeiru to'o Fevereiru ne'e, dengue hamate ona labarik na'in-ualu, husi totál kazu 1000 resin ne'ebé rejista iha Servisu Saúde Munisípiu Dili. Diretór Saúde Servisu Munisípiu Dili, Mateus Pinto, relata katak ho surtu dengue ne'ebé akontese husi fulan Janeiru to'o Fevereiru ne'e, Servisu Saúde Munisípiu Dili rejista ona kazu dengue hamutuk 1400 resin, no husi númeru ne'e, labarik na'in-ualu mak lakon ona vida. Diretór Saúde Servisu Munisípiu Dili mós informa, númeru kazu dengue ne'e mai husi sentru saúde sira iha Munisípiu Dili, hanesan Sentru Saúde Comoro, Sentru Saúde Becora, Sentru Saúde Metinaro, Sentru Saúde Internamentu Vera Cruz, no Sentru Saúde Internamentu Formosa. Ne'ebé Janeiru mai to'o Fevereiru horisehik ita hamutuk 1481. Mate to'o ne'e ita mate na'in-ualu, mate na'in-ualu, husi be 1481 ita mate na'in-ualu. Ho kazu dengue ne'ebé daudaun ne'e kontinua rejista iha sentru saúde sira, mak Diretór Saúde Servisu Munisípiu Dili apela ba komunidade sira atu mantein halo prevensaun ho maneira hamoos ambiente uma, tanba fumigasaun ne'e meius prevensaun alternativa. Tuir loloos ne'e buat ida fumigasaun ne'e, hanesan karik buat ne'e alternativu ikus ona, fumigasaun ne'e. Primeiru mak tenke ser oinsá mak ita-nia ambiente ne'e tenke ser moos, ita-nia ambiente moos. I depois kuandu ita kuidadu an husi moras, signifika katak ita oinsá mak susuk labele tata ita. Mas kuandu susuk tata, yang jelas ne'e moras ne'e iha. Entaun oinsá mak susuk ne'e labele saida, entaun primeiru start mak ita tenke ser halakon susuk nia knuuk sira. Iha ne'ebé, iha uma ninin sira, uma hun sira, ambiente iha komunidade nia leet, ne'e importante, ne'e importante. I husu liuliu mós ba komunidade ka inan-aman sira ne'ebé ke ninia oan hetan isin-manas karik, manas ho manas ne'e di'ak liu lori kedas ba fasilidade saúde. Labele demora iha uma. Tanba se demora iha uma, ita bele susar mós. Atividade fumigasaun ne'ebé ekipa saúde hala'o husi fulan Janeiru iha postu administrativu Dom Aleixo ba uma-kain 1000 resin, Cristo Rei 1000 resin, Vera Cruz 200 resin no na'in-feto besik 3000. No iha fulan Fevereiru ne'e, ekipa saúde kontinua hala'o ona fumigasaun iha postu administrativu Dom Aleixo ba uma-kain besik 3000, no Cristo Rei besik 5000. Enkuantu ekipa Servisu Saúde Munisípiu Dili mós fahe ona ai-moruk abate ba abitante sira postu administrativu Cristo Rei, Dom Aleixo no na'in-feto. Dilma Suzeiti, GMN.